Ratusan komunitas burung yang tergabung dalam komunitas Kicau Mania Kabupaten Pati, selain melakukan aksi damai di depan kantor DPRD Kabupaten Pati, hari ini perwakilan komunitas Kicau Mania juga melakukan mediasi yang disambut oleh Sekretaris Dewan dan juga perwakilan Balai Konservasi Sumber Daya Alam Pati (BKSDA). Sesuai dengan tujuan, kedatangan komunitas Kicau Mania Pati yang bertujuan untuk menolak dan menuntut agar peraturan pemerintah yang berkaitan dengan perlindungan tumbuhan dan satwa, antara lain murai, jalak suren, kenari gunung, dan cililin atau pleci. Dalam penyampaian pendapat tersebut, Zainal Arifin, salah satu peserta aksi 148, menyampaikan bahwa hobi yang dijalani oleh komunitas burung bukanlah bersifat negatif, justru bersifat pengembangbiakan habitat burung tersebut. Punah. Sedangkan dari kami, Kicau Mania dan penangkar mencoba melestarikannya, khususnya satwa seperti murai batu, cucak rawa, cucak ijo dalam hal penangkaran. Maka dari itu kami seluruh Kicau Mania Pati menyatakan sikap. Yang pertama, menolak dan menuntut dicabutnya Permen LHK nomor 20 garis miring Men LHK garis miring Setjen garis miring Kum 1 garis miring 6 garis miring 2018. Sementara itu, Arif Susioko selaku Kepala Resort BKSDA Provinsi Jawa Tengah menghimbau kepada perwakilan komunitas pecinta burung di Kabupaten Pati untuk tidak khawatir dengan adanya pasal tersebut. Tahun 2018 tanggal 10 Agustus ini, yang mana pada intinya kami selaku PT yang ada di Jawa Tengah ini siap untuk melayani pendaftaran, pendataan maupun penandaan satwa yang sebelumnya tidak dilindungi. Begitu ada Permen P20 ini menjadi dilindungi untuk melakukan pendataan terhadap teman-teman yang memiliki, memperdagangkan maupun yang memelihara satwa tersebut. Nah, untuk langkah selanjutnya kami masih menunggu instruksi dari pimpinan baik dari Semarang maupun dari Jakarta, Bapak. Mas Rukin, Simpang 5 TV melaporkan.